Baba God, I give you one chance. Hello, everybody. You can see what I have on the paper. Good evening, everybody out there. This is just short video, maybe 15 minutes. If we fit reach 15 hours. Good evening, good evening, good evening, good evening, everybody. Yeah, brother, you can see what I have there. You can see it on the screen. Read that whether e correct, whether I know how to spell Nigeria again. If e correct, you tell me say yes, e correct, sister. You see, as I take write our country name, Nigeria. E correct. Today's topic is Nigeria. Sharp, sharp. My fellow Nigeria, e no correct. If e no correct, make una write am yes, no, go. No, okay, e no correct. Make una read am well o. Because you know say as Nigeria zoo be, na so I take write am. 'Cause I no know whether na Nigeria na I spell again. NIGERIRIAN. E correct? Ehen, make I check am for here. Why you tell me say e no correct now? No. Bros, na so, na Nigeria zoo be. E no correct. As una talk say no, e no correct. Good evening, everybody. My today's topic is about our fellow brothers and sisters in Libya. Everybody can see what is going on there. I think it's last week I make a video about that issue. That day I was so very angry, angry, I pissed up. My fellow Nigeria, everybody dey shout, we go shout. Everybody dey go Libya now because we must talk. We no go keep quiet. When be say our fellow brothers and sisters, dem dey suffer for Libya, dem dey use dem, dem dey do barbecue, dem dey kill dem, dem dey do anything, dem dey slave dem. We must talk. Na im make this network dey, this social media wey oyibo create, so that you go use am take talk wetin dey happen, so that other people wey never know, dem go know. Even people wey know, dem go discuss am together with people wey know. Even people wey never know, dem go discuss am together with people wey never know. I don't understand. That is why I place this here, this paper, Nigeria. I wish if I can see it in my page like this, I will be very happy. Nigeria, you see, sometimes when you talk, people say, "Oh, you have big mouth. Oh, you are a Satan. Oh, you are a devil. Oh, you are a son of Jezebel. Oh, you are daughter of Jezebel. Oh, you are son of this." Everybody, all the whole country, they are taking their own citizen away in the land of vampires. Because I call those people vampires. Because the way they treat Africa is very bad, is painful. I call that country vampire country. That is not a place somebody should step his foot or her foot. No. That is why I'm making this video this night. Just short. Who dey call me so? Abeg, una hold on first. Somebody wan. Hello? Hello. Good evening. Hello, good evening, sister. Evening. I dey line o. Okay, okay. I dey video. You know say wetin you wan talk na, me no go enter, eh? Okay, okay. Yeah. Okay, na, then I will call you later. Okay, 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 yeah. Yeah, it's good topic. Yeah, bless you. Yeah. No say sometimes. Bless you, bless you, everybody. Bless you. May God bless you. May God Almighty bless you, my brothers and sisters. Yeah, we will remain blessed. Bless you all. Yeah, that is my topic, because what I'm seeing is like a house when there is no father. There is a house when there is no father. Even uncle, they will appear when we have problem. Even auntie, they will appear. But the way I'm seeing Nigeria, even animal, I watch Animal Planet. I see how animal fight for their own animal. I will call her animal B or animal human B. I don't know, because my own matter, I get the way I take dey talk am. But people wey dey understand me, they know wetin I dey talk. I don't understand. If you see fowl with fowl dey fight now, you go see another fowl, they go join, they go dey fight. They go dey, who dey separate, dey separate, who dey fight, go dey fight. Nigeria, my country. Ah, sometimes when people said that Nigeria is the lion of Africa, I sit down, I think, really? Is Nigeria the real lion of Africa? Na here una go show una lion o. Here, this place now, na Nigeria go show the lion wey dem be. Dem say their logo na be the lion of Africa. Nigeria president, vice president, all the whole Nigeria state governor. Did you see what is going on in Libya? This is not video talk again. CNN, BBC, everything take that incident. Will I call it incident? Will I call it wicked heart of Libya? Nigeria President Buhari, Vice President, I don't know your name. All the old state governor of Nigeria. You can see what is going on in Libya. What are you guys still waiting for? Una don talk to vampire wey be say una fellow vampire go dey suck person. Una no dey talk say stop. You see, I sleep in this Facebook every day. Every day by day, this Facebook, I dey stay. Even if anywhere when I dey go, I must check am 1 minute. I dey like make I dey always connected. Nigeria president, the men in power, the women in power, the pastors, this is the time you people will come out. You are all citizens of Nigeria. We preach love. The pastors, they preach love. Make I dey speak pidgin English, I fit crack my head. The pastors preach love. Africa pastors preach love. Na this place, na im una suppose to put una love. Na this place una suppose to show una love. Our people, they are suffering in the hand of Libya, the vampires. They are suffering. Nigeria, you people should wake up. Hey, it's a pity. It's a pity. A country when there is no president is a pity. I made video the other time. I said that Nigeria don't have president. A country where there is no law, when there is no president, is not a country. Nigeria, you people should wake up. It's time for Nigeria to wake up. You people, you have to spend time in sleeping, slumbering. Pastors, now what be this one? Oh, you people, you stay on top of altar every day and preach the word of God. This is the love we are talking about. Give your brothers and sisters love. This is the one we are talking about. You people should bring your jet out. All of una, I go mention una name. Oya, Chris Oyakhilome, your jet, bring her out. Who get, who no get, make una go borrow. Iyene Dikpo, bring your jet out. TV Joshua, I no know whether you get jet. Bring her out. Anything wey you wan bring out, bring her out. All the red pastors wey dey Nigeria, na the one wey I know say yes. I grow meet say dem dey do pastor. Now I mention so. Johnson Suleman, Apostle Johnson Suleman, when e dey pass one country to another, go dey preach. Apostle Suleman, go Libya, go preach for Libya. Nigeria citizens, they are suffering in Libya. Don't come to Europe again. Now you people should gather your heads together. Make una gather una head together. Make una go save the citizen, the Nigeria citizen wey e dey Libya. E no good for her again o. Lovely dey shout. E no good for her again. This is very bad. Nigeria, you can see what I put there. If na Nigeria na I spell o, if no be Nigeria I spell o, but assassin don start with any alphabet of Nigeria dey inside this paper. Nigeria citizen are suffering in Libya. You see different different country, dem don go dey rescue their own citizen wey dey Nigeria. See this footballer, see wetin e do. Nigeria footballer, kukuma, una no dey play football. Who go play football? Una no go let am play. Everything na wuruwuru. Na e be say na una go go anywhere, anytime una take go play football, na una dey carry last. I grow come meet say Nigeria dey play football. Nigeria never carry this thing, calabash, come house one day. Calabash. Nigeria footballer never carry calabash come out. If you talk, dem say, "Why you no dey play football?" Dem say na person wey e dey do something, na dem dey see take do. As I be talkative for Facebook now, people go still dey listen say, "This woman don still share im own issue." Nigeria, the main power, the pastors that preach love and kindness. Pastors, we need your help now. Not the one now, they will bring them to Nigeria. You people shall start giving them bag. The other time, you people, you stay back home. They carry flight, come take pack them for Nigeria. They deport, they come Nigeria. Now it's on Go TV Joshua. Now TV Joshua, they give them bag of rice. Since then, when you don give them bag of rice, you give them again. No be that one we need again. We don tire for bag of rice. Make una repair Nigeria. Make Nigeria citizen no dey waka again. I never see, and since when I don grow up like this, I never see men like this. I don't know why men they are so wicked like this. Man wey woman born, I no know where una see this heart. Nigeria men in power and the pastors, this is the time we need you people. You people should go to Libya, rescue Nigeria citizen. Not only Nigeria citizen, rescue all the whole Africa. I know those people that bring flight now to rescue their people. I know they will still help Nigeria. Nigeria, enough is enough oh. Enough is enough, Nigeria. Ona ye shame, hello. Me, I speak my language. Nigeria, this one no good for eye again. Pastors, you people, you preach love. Love, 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 love. Since all these days now, they are showing this ugly act. You people, you are there searching for money, preaching inside Facebook. You people should not share love inside Facebook again. You people, you don't know the meaning of love. Una no know wetin be love. Pastors, you see na footballer, na him go rescue the people. So footballer, pastors, make una come out. If you tell Nigeria footballer say make dem even come out now, maybe na only the European citizen, oh, na him go even come out say he wan help. Why we Nigeria, why are we so stingy? Why are we so selfish and wicked? Some people have this money. Dem P Square, dem 2Face, dem, I go die because this man talk that day, whether na basket mouth, e dey insult, e dey talk to that man anyhow. Basket mouth, I go die, egwa, all of una get money, una no fit do meeting, una people dey suffer. If una wan talk, una say una first suffer. Everybody dey suffer. Where una dey today, na people still help una put for there. Person dey help person, na im make una dey where una dey today. Una no dey shame. Una know only una own, una no care. Dem dey kill una brother for Libya, dem dey roast dem, dem dey use something dey do barbecue. I no know whether Libya wan start to dey eat human flesh again. See as people wicked. The one wey I see this afternoon again, na im make me come out for video. I be say I wan rest because the one wey I do yesterday, I retire, I sleep, I tire. Now I come out again this evening. Nigeria, president of Nigeria, Buhari. Aye, aye. Una dey do bad sha. I go cry for this one. Una wicked. Una dey do bad too much. Aye. Nigeria citizen go just be like say dem no just get anywhere wey dem dey come for if something happen. Nigeria citizen go just be like say if something happen to Nigeria, e go be like say dem no get papa, dem no get mama, dem no get brother, dem no get sister, dem no get anything. E go be like say you on your own. Ah, Nigeria. Ah, Nigeria President Buhari, wake up. Leave that seat. You are a dead man. You want people around you to die. If na another president, na him dey seat now. All this thing, wetin una dey call am, jet, whether na jet abi helicopter, wey una seize, Buhari, find people wey dem go drive am, make dem carry dem go Libya, go use am pack. No be only Nigeria, make dem use am pack all Africa country. If dem come reach Nigeria, if na five jet na una wan carry go, if na 15 jet, make una put am for there. As I said, this is, we are not talking about Africa. Since anywhere you go now is Africa, Africa, Africa. Dem dey see Asia country, dem dey see European country, dem dey see South Nenemi, dem dey see West Nenemi, dem dey see East Nenemi. Na those one na im wan come help una. When una carry una money, una dey use am take dey enjoy una sef. Na other person wan come put money. How we say we when we still dey Europe, say we still get jet. Most of us for still carry the jet go Libya, go take rescue them. We no get jet. Na mouth na we get. Buhari, where are you, Buhari? Aye, you are the Nigeria president. Ah, Nigeria, una dey try sha. Una wicked eh, una too wicked. Aye. If dem dey come live next time, I beg you, my Nigeria people, I no dey come for Nigeria again. Instead of me to come for Nigeria, I go beg God say I no dey come the earth again. Aye. Nigeria, the main power that always eat Nigeria money. This is the place where you people will stand up. When you use violence, they said, "Hey, he's too violent, she's too violent." When you use cool voice, you people don't take cool voice. Which one are you guys going to take? Which one? Nigeria, people dey cry. I see this girl, this Nigeria Nollywood actress this morning. She was crying. She was crying. Nigeria, why una dey boast say una get money? Why una dey boast? Why una dey boast say una get money? You people, you have dirty money. You don't have money. You don't have money. You people, you still live in dark. They will say, "I have money. I have jets." Look at the pastors. You guys, you have jets. Your country is darkness. Your country is forest where there is no light. Even God still even put this is moon, so that the animal wey dey inside bush, they go see that moon take dey waka wey dey dark. Na im make God create that moon for the animals. Nigeria pastors now, una go run enter inside live video. Una don preach for inside altar, e no reach una. Una run enter inside live video. Una dey draw money. See one wey I see, whether na that one dem say e beat him wife wey dey Rotterdam, I no know. That man don go hide your face o. I no know whether na you. I see you this morning. Is it this morning? I see you when you were preaching about tithe. You wey dey beat your wife. I no know whether na you, because una get the same face, you with the man. If it's not you, I'm sorry, because the one I saw on Facebook this morning, You have the same face with him. If you are that man that beat up his wife, that push his wife from the staircase, if you are the one preaching about tithe this morning, if I'm not mistaken, please, brother, no come out again. Ladian Dagbare, no come out again. Why all the old pastors now? Una carry face, una face Facebook, una dey share. All the old network, when any network when you come out, now you both dey do am. No one when black dey do. I no do o, I still get my own handwork. They say everybody get your own handwork. Every bird get the way when they take dey fly. Your na people now, dey pastors now, on Sunday now, una go stay on top of altar, una go dey preach love. Do you guys, do you know what is love? This one now no be Facebook talk. They go say, "Hey, na Facebook talk na. Una too talk. Facebook people too talk." The people wey dey talk truth for inside, na dem dey insult like me. Dem dey insult me. Me wey be lovely, I no send. Me, I no send anybody. Talk, you go. Na your mouth you take talk. This one now, no be Facebook o. CNN carry am o. BBC carry am o. Nothing wey never carry wetin dey happen for Libya. Arab, whether na Libya, don use Africa, don use am take turn to slave trade. If no be say na wetin dey happen, wetin you wan go do for where Arab man dey? Ai! Arab man. Wetin you wan go do for there? If you dey talk, I don say no be all of them. But so come make so dey everybody come dey insult the one wey e be say e no get wicked heart. Even Arab, their people now, they say this is wickedness. This is wickedness in the eyes of God. The Arab, the Libya, what you people are doing to black, the curse God will give you, you people will never have peace in your life. This abuse, you people, you abuse Africa, both men, both women. There is no day, Libya, you people will never have peace. Una no fit get peace, 'cause now una blood dey smell. You people will never have peace. The way you treat black because they are black, people will never have peace. You people will never see peace in your life. Peace will run away from you. The rust you people rust the black. That is a curse in your land. That will be curse in your land forever, Libya. You people will take that curse as the black people blood step on your land. As you roast the black, their oil, their blood, their pain drop on Libya land. Libya will never have peace. What you people do to black, you guys, you will never have peace. That country, you never have peace. You know, you don't know. Peace will be far from you people. And Nigeria people, the men that has power, the men that stay on the chair or in anywhere, the pastors, what you people are seeing, you don't want to correct it. God Almighty will not forgive you people, the pastors. I know it's not your business. I know they are not your brother, but this is a painful thing. It's a painful thing. You people, you are wicked. Nigeria, you people should go and take our Nigeria people away from that place where they are. Please, you people should go and take them. Why do we have pastors? Why? For peace to reign. You people, you boast, you have helicopter, you have different, different things. But Nigeria have flight just to take that flight to go and rescue these people. You people, you keep quiet. You just ignore. They are not your family. They are nobody. They are from poor home. Since you people, you don't want to do this thing, searching for money, preaching inside Facebook. You people should not share love inside Facebook again. You people, you don't know the meaning of love. Una no know wetin be love. Pastors, you see na footballer, na him go rescue the people so. Footballer, pastors, make una come out. If you tell Nigeria footballer say make dem even come out now, maybe na only the European citizen, oh, na him go even come out say he wan help. Why we Nigeria, why are we so stingy? Why are we so selfish and wicked? Some people have this money. They P Square, they Two Face. Dem, I go die because this man talk that day, whether na basket mouth, e dey insult, e dey talk to that man anyhow. Basket mouth, I go die. Egwa, all of una, all of una get money. Una no fit do meeting. Una people dey suffer. If una wan talk, una say una first suffer. Everybody dey suffer. Where una dey today, na people still help una put for there. Person dey help person, na im make una dey where una dey today. Una no dey shame. Una know only una own, una no care. Dem dey kill una brother for Libya, dem dey roast dem, dem dey use something dey do barbecue. I no know whether Libya wan start to dey eat human flesh again. See as people wicked. The one wey I see this afternoon again, na im make me come out for video. I be say I wan rest because the one wey I do yesterday, I retire, I sleep, I tire. Now I come out again this evening. Nigeria, president of Nigeria, Buhari. Aye, aye. Una dey do bad sha. I go cry for this one. Una wicked. Una dey do bad too much. Aye. Nigeria citizen go just be like say dem no just get anywhere wey dem dey come for if something happen. Nigeria citizen go just be like say if something happen to Nigeria, e go be like say dem no get papa, dem no get mama, dem no get brother, dem no get sister, dem no get anything. E go be like say you on your own. Ah, Nigeria. Ah, Nigeria President Buhari, wake up. Leave that seat. You are a dead man. You want people around you to die. If na another president, na him dey seat now. All this thing, wetin una dey call am jet, whether na jet abi helicopter, wey una seize, Buhari, find people wey dem go drive am, make dem carry dem go Libya, go use am pack. No be only Nigeria, make dem use am pack all Africa country. If dem come reach Nigeria, if na five jet na una wan carry go, if na 15 jet, make una propose to show una love. Our people, they are suffering in the hand of Libya, the vampires. They are suffering. Nigeria, you people should wake up. Aye, it's a pity. It's a pity. A country when there is no president is a pity. I made video the other time. I said that Nigeria don't have president. A country where there is no law, when there is no president, is not a country. Nigeria, you people should wake up. It's time for Nigeria to wake up. You people, you have to spend time in sleeping, slumbering. Pastors, now what be this one? Oh, you people, you stay on top of altar every day and preach the word of God. This is the love we are talking about. Give your brothers and sisters love. This is the one we are talking about. You people should bring your jet out. All of una, I go mention una name. Oya, Chris Oyakhilome, your jet, bring her out. Who get, who no get, make una go borrow. Iyene Dikpo, bring your jet out. TV Joshua, I no know whether you get jet, bring her out. Anything wey you wan bring out, bring her out. All the red pastors wey dey Nigeria, na the one wey I know say yes, I grow meet say that they do pastor. Now I mention so. Johnson Suleman, Apostle Johnson Suleman, when e dey pass one country to another, go dey preach. Apostle Suleman, go Libya, go preach for Libya. Nigeria citizens, they are suffering in Libya. Don't come to Europe again. Now you people should gather your head together. Make una gather una head together. Make una go save the citizen, the Nigeria citizen wey e dey Libya. E no good for her again o. Lovely dey shout. E no good for her again. This is very bad. Nigeria, you can see what I put there. If na Nigeria na spell o, if no be Nigeria I spell o, but assassin don start with any alphabet of Nigeria dey inside this paper. Nigeria citizen. are suffering in Libya. You see different different country, dem don go dey rescue their own citizen wey dey Nigeria. See this footballer, see wetin he do. Nigeria footballer, kukuma, una no dey play football. Who money? You have the same face with him. If you are that man that beat up his wife, that push his wife from the staircase, if you are the one preaching about tithe this morning, if I'm not mistaken, please, brother, no come out again. Ladiaye Dagbare, no come out again. Why all the old pastors now? Una carry face, una face Facebook, una dey share. All the old network, when any network wey e come out, now you both dey do am. No one wey black dey do. I no do o, I still get my own handwork. They say everybody get your own handwork. Every bird get the way wey they take dey fly. Your na people now, dey pastors now, on Sunday now, una go stand top of altar, una go dey preach love. Do you guys, do you know what is love? This one now no be Facebook talk. They go say, "Hey, na Facebook talk na. Una too talk. Facebook people too talk." The people wey dey talk truth for inside, na dem dey insult like me. Dem dey insult me. Me wey be lovely, I no send. Me, I no send anybody. Talk, you go. Na your mouth you take talk. This one now, no be Facebook o. CNN carry am o. BBC carry am o. Nothing wey never carry wetin dey happen for Libya. Arab, whether na Libya, don use Africa, don use am take turn to slave trade. If no be say na wetin dey happen, wetin you wan go do for where Arab man dey? Ai! Arab man. Wetin you wan go do for there? If you dey talk, I don say no be all of them. But so come make so dey everybody come dey insult the one wey e be say e no get wicked heart. Even Arab, their people now, they say this is wickedness. This is wickedness in the eyes of God. The Arab, the Libya, what you people are doing to black, the curse God will give you, you people will never have peace in your life. This abuse, you people, you abuse Africa, both men, both women. There is no day, Libya, you people will never have peace. Una no fit get peace, 'cause now una blood dey smell. You people will never have peace. The way you treat black because they are black, people will never have peace. You people will never see peace in your life. Peace will run away from you. The roast you people roast the black, that is a curse in your land. That will be curse in your land forever, Libya. You people will take that curse as the black people blood step on your land. As you roast the black, their oil, their blood. Enough is enough, oh. Enough is enough, Nigeria. Onaye Shame, hello. May I speak my language? Nigeria, this one no good for eye again. Pastors, you people, you play, you preach love. Love, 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 love. Since all these days now, they are showing this ugly act. You people, you are there searching for money, preaching inside Facebook. You people should not share love inside Facebook again. You people, you don't know the meaning of love. Una no know wetin be love. Pastors, you see na footballer, na him go rescue the people. So footballer, pastors, make una come out. If you tell Nigerian footballer say make dem even come out now, maybe na only the European citizen, oh, na him go even come out say he wan help. Why we Nigeria, why are we so stingy? Why are we so selfish and wicked? Some people have this money. Dem P Square, dem Two Face, dem, I go die because this man talk that day, whether na basket mouth, e dey insult, e dey talk to that man anyhow. Basket mouth, I go die, egwa, all of una, all of una get money, una no fit do meeting, una people dey suffer. If una wan talk, una say una first suffer. Everybody dey suffer. Where una dey today, na people still help una put for there. Person dey help person, na im make una dey where una dey today. Una no dey shame. Una know only una own, una no care. Dem dey kill una brother for Libya, dem dey roast dem, dem dey use something dey do barbecue. I no know whether Libya wan start to dey eat human flesh again. See as people wicked. The one wey I see this afternoon again, na im make me come out for video. I be say I wan rest because the one wey I do yesterday, I retire, I sleep, I tire. Now I come out again this evening. Nigeria, president of Nigeria, Buhari. Aye, aye. Una dey do bad sha. I go cry for this one. Una wicked. Una dey do bad too much. Aye. Nigeria citizen go just be like say dem no just get anywhere wey dem dey come for if something happen. Nigeria citizen go just be like say if something happen to Nigeria, e go be like say dem no get papa, dem no get mama, dem no get brother, dem no get sister, dem no get anything. E go be like say you on your own. Ah, Nigeria. Ah, Nigeria President Buhari, wake up. Leave that seat. You are a dead man. You want people around you to die. Everybody, all the whole country, they are taking their own citizen away in the land of vampires. Because I call those people vampires. Because the way they treat Africa is very bad, is painful. I call that country vampire country. That is not a place somebody should step his foot or her foot. No. That is why I'm making this video this night. Just short. Who dey call me so? Abeg, una hold on first. Somebody wan. Hello. Hello. Good evening. Hello, good evening, sister. Evening. I dey line o. Okay, okay. I dey video. You know say wetin you wan talk na me no go enter, eh? Okay, okay. Yeah. Okay, na, then I will call you later. Okay, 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 yeah. Yeah, it's good topic. Yeah, bless you. Yeah. No say sometimes. Bless you, bless you, everybody. Bless you. May God bless you. May God Almighty bless you, my brothers and sisters. Yeah. We will remain blessed. Bless you all. Yeah, that is my topic, because what I'm seeing is like a house when there is no father. There is a house when there is no father. Even uncle, they will appear when we have problem. Even auntie, they will appear. But the way I'm seeing Nigeria, even animal, I watch Animal Planet. I see how animal fight for their own animal. I will call her animal B or animal human B. I don't know, because my own matter, I get the way I take dey talk am. But people wey dey understand me, they know wetin I dey talk. I don't understand. If you see fowl with fowl dey fight now, you go see another fowl, they go jump, they go dey fight. They go dey, who dey separate, dey separate, who dey fight, go dey fight. Nigeria, my country. Ah, sometimes when people said that Nigeria is the lion of Africa, I sit down, I think, really? Is Nigeria the real lion of Africa? Na here una go show una lion o. Here, this place now, na Nigeria go show the lion wey dem be. Dem say their logo na be the lion of Africa. Nigeria president, dem no get mama, dem no get brother, dem no get sister, dem no get anything. E go be like say you on your own. Ah, Nigeria. Ah, Nigeria President Buhari, wake up. Leave that seat. You are a dead man. You want people around you to die. If na another president, na him dey seat now. All this thing, wetin una dey call am jet, whether na jet abi helicopter. When una seize, Buhari, find people wey dem go drive am, make dem carry dem go Libya, go use am park. No be only Nigeria, make dem use am park all Africa country. E If dem come reach Nigeria, if na five jet na una wan carry go, if na 15 jet, make una put am for there. As I say, we are not talking about Africa. Since anywhere you go now is Africa, Africa, Africa. Dem dey see Asia country, dem dey see European country, dem dey see South Nenemi, dem dey see West Nenemi, dem dey see East Nenemi. Na those one na im wan come help una. When una carry una money, una dey use am take dey enjoy una sef. Na other person wan come put money. How we say we when we still dey Europe, say we still get jet. Most of us for still carry the jet go Libya, go take rescue them. We no get jet. Na mouth na we get. Buhari, where are you, Buhari? Aye, you are the Nigeria president. Ah, Nigeria, una dey try sha. Una wicked eh, una too wicked. Aye. If dem dey come live next time, I beg you, my Nigeria people, I no dey come for Nigeria again. Instead of me to come for Nigeria, I go beg God say I no dey come the earth again. Aye. Nigeria, the main power that always eat Nigeria money. This is the place where you people will stand up. When you use violence, they said, "Hey, he's too violent, she's too violent." When you use cool voice, you people don't take cool voice. Which one are you guys going to take? Which one? Nigeria, people dey cry. I see this girl, this Nigeria Nollywood actress this morning. She was crying. She was crying. Nigeria, why una dey boast say una get money? Why una dey boast? Why una dey boast say una get money? You people, you have dirty money. You don't have money. You don't have money. You people, you still live in dark. They will say, "I have money. I have jets." Look at the pastors. You guys, you have jets. Your country is darkness. Your country is forest where there is no light. Even God still even put this thing sef, moon.